ukubitwa urara inzara bakuvuna amaguru kandi ntaho witwara aho nyene umugabo iyo wagiye ugiye wabugiye inasenge yaramubari genda wubaha umugabo genda wubahe sobukwe ntuzutukisha umuryango ahubwo umuvyarindira ko ukora agakosa ngo yaba ari kera ntitwari tumeze uko sinzi ko kera baja imbere y'amategeko bagasinya ntavyonzi ariko barubaka bikaguma yaramuriye umwana wanje aje kwicwa n'inzara ngaha naje niki bimeze gute ariko iyo ugiye kuririra umuvyeyi wawe bituma umuha kugaya wa mukwe wiwe nubwo abari kigaba mukuri ivyo birato umwabwira ati kari uvuze ikigabo bushatse kuvuga nyene babagabo nyene batamasaha bishakiye ndazi ntavyonzi jewe sindubaka nagasaga kibondo genda wereri ugiye nyina wiwe yaramubari genda wereri ugiye urubaha buhasanze urubaha nyoko bukwe ntuzutukisha umuryango nagasaga kibondo genda wereri ugiye inasenge yaramubari genda wubaha umugabo genda wubahe sobukwe ntuzutukisha umuryango nagasaga kibondo genda wereri ugiye genda wereri ugiye ewe narindushe ubona ntazi gutamba cyane gose wavyigiye he oma nkangahe basi 9 ku 10 ayo ni menshi abakunzi ba Steve muze kumpa amanota muri commentaire tubanze turamutse kwanza abakunzi ba Steve bye mve ngo bye kuku muraho murakomeye twe tuba tumeze neza cyane murabibona n'akayashu kabize twamanje gutamba no musi murabibona ingene twambaye no musi twambaye nk'abarundi kazi twambaye no vyita gute ibitenge murabibona kandi murazi yuko ibitenge biri mu bintu kuva na kera donc yoba ari nk'inyambaro yagaragaza imico n'akaranga by'u Burundi donc si mu Burundi gusa no muri Afrika yose ego hama reka manze ndamutse mademoiselle turi kumwe hama anatwibwire hanyuma tusha tuganira tubabwirana n'ikiyago twabateguriye uyu munsi ni sawa meze neza cyane gose je ndakuzi amazina yawe nkuko batakuzi twatundi twose twadusurno twose nishimwe Audrey hama surnom ni Audra okay ndakwakiriye rero uyu munsi muri As TV wisange murakoze cyane ego ndibaza bamaze kukubona mwamaze kubona uwo turi kumwe na Audrey muti rero uyu munsi tugomba tuganire ibiki uyu munsi nkuko twatanguye dutamba intambo z'ikirundi nkuko mubona twambaye na sujo twabateguriye uyu munsi ijanye n'imico n'akaranga vy'u Burundi cyane ahanini tuza kuganira ku ndero ya kera yahabwa abakobwa bagomba baje kubaka izabo ingene bahanurwa n'abavyeyi ingene bahanurwa n'ikibano kuko bavuga ngo umwana si uwumwe ni ukuvuga barashobora kubura umukobwa ugasanga si mama wawe wenyine akwitayeho canke akwitwararika canke aguhanura donc abantu bose mu kibano wowe kwanza ku bwawe umuvyeyi wawe yoba yarigeze kukubwira ati kera twebwe twaregwa gutya kera abakobwa ba kera twari tumeze uku twikomporta gutya donc ibintu nk'ivyo nyene yoba yarigeze kugutera inkuru nk'imico ya kera abakobwa ba kera bagenderako ngerageje kwishura kuri ico kibazo mbajije ego umuvyeyi wanje ashobora kuba yarabikoze ariko ntibiri hose ivyo bishika muri ca gihe usanga nk'umwana akoze nk'agakosa ukaza mu muvyeyi amubwiye ngo kera suko twari tumeze ugasanga niho umwana ciyaronkera impanuro nayo kuvuga ngo umuvyeyi ngo arakwicaritsa ahantu ngo ariko araguhanura ngo kera vyari bimeze uko ngo itandukaniro ngo rya kera n'iryo ngo rimeze uko ivyo nibaza yuko bitakibaho ahubwo umuvyeyi arindira ko ukora agakosa ngo yaba ari kera ntitwari tumeze uko none kubera iki bimeze uko none nubu abavyeyi ba kera barahindutse canke ntiwabona yuko twebwe abana babo dukwiriye impanuro nk'iza abarundi kazi baho hambere
Bo aho hambere novuga yuko abavyeyi nta novyita gute nta majambere yari bwaze akwiriye cyane gose, ariko amajambere yaramaze kuza usanga abana baravuye ku ishure ni mu makuru d'histoire, amakuru d'histoire aheze ni kuri television, umuvyeyi aravuye ku kazi ararusha akurikirana ko umwana yize, vya bindi byo kuvuga ngo umwana uramwicaritsa ahantu hamwe, kandi indero ihabwa umwana akiri muto, akuze ntuza kumuhanura ikintu ngo aheze acumve, ibintu utamureresheje akiri muto ubimubwiye akuze yumva ko umenga uri kuramurengera, urumva nibaza yuko bitakibaho bivanye novuga n'iterambere risigaye rihari. Yeah. Donc ushatse kuvuga yuko iterambere ryaje gusubiza inyuma imico n'akaranga Uburundi bwari bufise cyane gose. Ariho abavyeyi bagera barahanura ego barahanura abakobwa, ugasanga bariko baraguhanura ugomba ugende kubaka urugo rwawe, bariko baragutera ubwoba, bariko barakubwira ati ebana wigeze kukambwira ndagusabye nsubiremo akajambo wigeze kumbwira bakunda kuvuga kera umukobwa bamurungitse kubaka muri kamwe naririmba hari akajambo bambwiye tutaratangura ikiganiro, bakunda kubarungikira ko umukobwa ati yo kibuke ndagusabye. Bo kera bagiye kurongorwa baramubwira ati uragiye ntidukeneye ko uzogaruka, nyimba uzogaruka uzoza uje kuramukanya, apana bakwirukanye canke apana wigumuye vya bindi umuntu akora gakosa kumva umenga ngo ararenge wasubiye muhira, kera ni wasubira iwanyu, vyari vya bindi bica bigarukanda kugira urinde ugenda ku mugabo wemere ko musinga imbere y'amategeko, wemere ko baza kugusaba iwanyu, nuko ubona yuko wageze, nuko ubona uvuga ati je ngiye kwigwanako, siko ikizoba ego nivyo nzohanuza, kandi nico gituma tugira n'abapare n'abamarene, siko hayo urazi ko ikintu ca mbere nyimba arakaherere kabaye gitangura kumenya pare canke marene agahanura kwera kino ne bitaca bibanza gushikira kwa mama wawe, nuko biba biriko bimutera ikikugaya wa mukwe canke wa mukazana, biga wamubwiye nivyo azoza gutuka urya mukazana, biga wamubwiye nivyo azoza gutuka urya mukwe mu gihe yabonye ko vyanse, ariko mu gihe kabaye ukavuga ati ndubatse jewe ndakuze nta kundi birabaye reka nigumye, siko nejo uzosubira iwanya kubwira ati icara ngaha ntaco mu vyazo gumafisi impuwerega wa muko wanje ngira azogaruka niyagaruka bazokwicara hamwe bumvikane nk'abantu bakuze usubira ugende wubake, ariko ubu waramaze kubimubwira umuvyeyi wawe azoza ukubitwa urara inzara bakuvuna amaguru kandi ntaho witwara aho nyene. Umugabo iyo wagiye ugiye wabugiye nuko vyari bimeze kera, ariko ubona uba amajambere aba amajambere. Amajambere rero ni kibazo. Oya si kibazo bivana n'ingene umuntu avyitwayemwo, wewe nyimba ugiye ufise objectif yo kubaka ubaka, ntukurikize ego hariyo ivyo bavuga ngo kera vyarabasinzikaza, ntiduhagaraye kuri vya bindi vyabasinzikaza, wumve wonyene ko wihaye liberté iwawe ku mutima, ariko wumve yuko ushobora kubakana no mugiye kubana, kuko murinze muje imbere y'amategeko n'ubuzima bwanyu bwose. Sinzi ko kera baja imbere y'amategeko bagasinya ntavyonzi, ariko barubaka bikaguma, ariko ubaje imbere y'amategeko bavuga ngo turasinya divorce bihere biheze, urumva tugabura umwe wese agende yimenye undi yimenye, nivyo rero bisigaye bigwiriye mu bantu, kandi urumva ubu uye n'imiryango ntacika ibivugako, umwana babonye ashitse muri bavyeyi bafise amasantima baca batangura umwana wanje yari yararengewe ahubwo urakoze yaramuriye umwana wanje, tuvugishanye ukuri databuja ari yubaho je ndamuzi, databuja zo guhonde fresh ayibana hamwe n'ubu vyibu ufise buhera, donc niko zubakwa we ntuzosubira iwanyu. Sha ndakubwiza ukuri ntakubesha uko ndamuzi ndibazangira ntiyo nkubira birahinduka ndabizi ko bihinduka ariko kameme ibintu bibaye rimwe kandi niyo urengewe nico gituma abahanuzi badahari. Mbega urazi yuko ego umuhanuzi wa mbere ufise n'umuvyeyi, siko reka dufate nk'akarorero gatoya, nk'iyo wiriwe nk'inzara mu rugo ushaka kumva kurenga ati eske naje kwicwa n'inzara ngaha naje niki bimeze gute, ariko iyo ugiye kuririra umuvyeyi wawe bituma umuha kugaya wa mukwe wiwe gute, wowe ugiye gusaba rega nivyo midinyere bica biza umuvyeyi usanga ashigikiye umwana,
kera umuntu ashonje ngira nuko barimanyira batari bafise ubuzi buzana amahera ari kwari kurima gusa ariko ubu uye wowe wombwira gute mu rugo urashonje urumvise ko inzara ikwishe ego ntushaka gutubika umukanda mu ndashaka kuja ku babanyi ego umubanyi azokuvuga ariko ni wagenda kubibwirwa ego umuvyeyi ni vyiza kumwiyegereza ariko ukagenda kumubwira ko ushonje ukagenda kumubwira ati burya jewe mama nabuze ivyo mfungura burya twebwe inzara iri mu kutwica harya ayi ega azoguha ivyo urya ntaco uzogenda ariko ejo nejo bundi ni wagaruka mubwira ati mama je nananiwe n'urya mugabo urya mugabo azoza kuvuga ati kanungore ndamugarukane mu rugo ariko ntibizoba bigikunze kubera iki vya bindi nyene waja kubwira mama wawe nivyo azotuka umukwe. ubu rero ugirira ikibazo muhiri wanyu ntubwire mama wawe si ibibazo vyose dukwiye kuvuga ni handi rero ndakubwira ingo z'ubu zubakiwe kuki baca umugani mu kirundi ngo uhisha ubwari nyoko ntiwarama ni gute wogira ikibazo mu rugo kandi yakurungitse nk'umwana wagukunda ugaca uvuga yuko udashobora kuganyira mama wawe uti bimeze erega mama wawe niwe muntu wenyine atazokumara amaza ntazokuvuga ivyo ndabitahura kandi ukuri kose ntigukwiye kuvugwa ico co turacumva wowe wagiye kubaka none bavuze ko ibanga ry'ukubaka aragatangaza ry'ukwemera aragatangaza wowe uriharura gute uharura ngo ninabura igitumbura c'umwana ngo nzoca ngenda kwa mama ndamurire ngo umugabo yabuze igitumbura c'umwana oya siko bikwiye kumera iwanyu warahavuye ego nivyo uzogenda umurire ati burya biranse muvyeyi irabico mfasha ariko ntiwameye imisi yose kuko ejo nivyakwankira ugatamuhira n'umukwe nahaje uza gusaba ikigongwe bazomutuka uwo mwana wacu mwicishije inzara ariko antwa abana bama antwa ku muvyeyi kuri mama no kuri papa umwana arakunda mama wiwe cyane urya mwanya uronse wa muvyeyi we nyimba ukora gerageza uwo mwanya muto uvuye ku kazego nivyo ndabitahura mu bamwarushe ariko ugo rukundo gwereka umwana eruka umwana kumukunda umwereke ko mubaye hafi yatanguye ishure eske wakoze devoir apana yuko umuhamesi wakuru gusa canke madamu wakuru mube hafi ego ushobora kuba vyarakugoye utize birashika ego canke dufatire kuri bamwe ba ruguru urarusha ariko pfuma umubwira ati zana ndabibasika yawe ingenisa umugabo washitse mukuri ivyo birato nubwo bari kigaba mukuri ivyo birato umwabwira ati kari uvuze ikigabo ubushatse kuvuga nyene babagabo nyene batamasaha bishakiye ndazi ntavyonzi jewe sindubaka ariko bibaho ivyo ndiko ndavuga ntibibaho hama mwe abakobwa mwe mwegera abavyeyi banyu baze barabahanura bajya bazi vyinshi cane gose ntimuregwe n'amafilme ngo nabonye filme ngo urya mukazana ngo yafashwe nabi na nyina buko ushaka kuvyapika kurya nyene bajya bakinye filme bafise objectif ari bashatse gushikako bafise ico bari bashatse kwigisha wowe ntuyirabe ngo ubitahure uko ushaka uriko uravyumva egera abavyeyi babahanure namwe bamwe abavyeyi ba hafi y'abana banyu mubarere ingo z'ubu zirakwiye kubakwa zikaguma pana ko ziguma zisambuka ubu bireze ndabonye akana gashushe uni wamufata neza mu rugo ako kana gashushe nubwo azokabona ntazokaraba gerageza umufate neza wa mugabo we uvuze nko kumufata neza mu ncama ko ushatse uvuga iki kari deka mvuge kuri pare y'umukobwa umugabo arashitse avuye ku kazi ego ntaco hari gihe usanga yasinze nyene ya zarengeranye mu mutwe nuvuge ngo ikigabo canje cishika kuboregwa ngo ucuja ngaho umutuke oya bavuga ngo mu ijambo ry'Imana wa mugore ni wubahe wa mugabo nukunde je navutse vyanditse muri Bible ko nyene karibu kumeza nubwo yo gutabira kuba babore urazi yuko batikontrola mu mutwe karibu kumeza mukuri ivyo birato bishobotse ayo mazi wayamushiriye muri dushe mwengenge hama mwereka haryama bukeye mu gitondo mubiheze ubwo rukundo ni waguma umukunda nubwo azibane kigazo avuga ati eske bijya bintu nkorera umugore wanje eske biri hayere kubera iki n'urukundo mbona nyereke ntazogira no mutima wo gusohoka hanze ntazogira no mutima wo kubona izo baby zirengana kwibarabara ni wamuha urukundo ukamuha romance kwiye mu rugo nawe wa mugabo ugashika ugakunda umugore wawe abo bagabo ntabazojamwo uriko uravyumva mukunde muhekeya ubona ko imukwiriye umubaze wiriwe gute ko wiriwe muhira eske sasita vyagenze gute ko ntatashe utujambo nkutwo turakenewe mu rugo turubaka turakomeza ku mutima nubwo uba wumva ati eske kwirwa nicaye ngahe eske umugabo ntangaya ego ushobora kuba umugaya ku mutima si urugore rwirirwa gwicaye ngahe ibintu vyose ni jewe
gerageza umwereke yuko ataco bikubwiye kuko nawe Imana yaraguhaye ntaco wayihaye nawe urindira Imana izomuhezagira ugerageze kumaza ko wiriwe ngahaye vyagenze gute umwana ntiyakugoye mugiye mutaravyara eske ntiwarushe kubera gitanda wateramiye hehe utuntu nkutwo tuburofa turamuryohe abakobwa ntitugihegwa n'ibintu birebire nukuri tugerageze kandi mu gihe vyogenda uko nibaza yuko ingo nyinshi zorama cyane gusoma ishavu ntiryubaka gabanya ishavu nyimba ubonye yuko warengewe kawukurindire ishavu niryamara kuba neza pose yamaze kuba pose mu mutwe umbwiye ati sheri bijya wakoze vraiment nivyanyoheye muri uwo mwanya yego azoshaka kuduza ishavu ibiki nagukoreye ashake gukara uhore uce bugufi nkuko ijambo ry'Imana ribitubwira kubera eswi umva oho cyakindi nyene erega hari aho bishika umugabo akaguhindukana simvuze kunkandamiza aya ariko monani oya kugaruka biyega bivana n'umuvyeyi ubufise ibe wanje nawe ni wose sha abavyeyi banje bari bubawe n'agatima cyane umva n'agatima karaheze anyway reka tubandanye gatondo ku kintu kera cakunda gukorwa n'abavyeyi ariko tubisubiyemo n'abavyeyi no kw'Imana hari igihe baturenganya hari igihe nuko mvuga baturenganya Jesse ho narindi urumva ariko narabisomye abakobwa surtout abakobwa ugasanga umuhungu donc muracaye muri fiançailles muracaye ko murareshanya birashitse muraryamana iyo ngeso kandi ntiyakogwa kera nk'ubu byo gutwaririnda muhiri wanyu kubera kera ko babata mu bisumanyenzi babafata utwarinda ako kantu basha ako kantu umukobwa twayinda bagaca bamuta nuko autre ivyo rero kera vyashika uko kubera eske bahuriye hehe vyagenze gute nico gituma bavuga ati umwana yaturengeye yagiye gufata decision twiga abavyeyi biyo tutamufata tumwice kuraho ntasuwe birakabona bivuyeho rega twaba tugowe abo bose boherera mu bisumanyenzi bose inzira ijayo twokwimba kinini gusa nyene ako kantu je ikintu narakunda kuvyiyumvira ko cyane kuva kera donc bariko abavyeyi banje bariko barambwira ingene byari bimeze canke nivyo nagenda ndiga mu ishuri narakiyumvira ko none kuko kibafata umukobwa en tout cas biba vyabaye novuga gute ni numwumvikana ko taba yamufashe ku nguvu numwumvikana w'abantu babiri sivyo wewe dufate databuja ego ntibibareka akarorero kadagatange kuri unyene databuja Audrey dufate nka exemple uturira nka exemple nk'udufata araguteye inda wewe sivyo hanyuma mwaravyumvikanye neza mwabikoze muvyumvikanye sivyo kandi mwararyohewe sivyo after twayinda bagaca bagutwara wewe bakaja kukwica mwenze twajya guteye inda agaca guma ari muzima aho niwumva vraiment ko arakarenganyo ku bakobwa ego kera hari akarenganya ariko ubu monambi hamwe babizanye twojana nawe voilà twoja rega kera byashobora gushika bakagufata ku nguvu hama bagaca baguta mu gisumanyenze bana gufasha ku nguvu abakobwa ba kera bari abakobwa bibanga abakobwa bari bazi kwigumya kera nta makaburimbi yari ahari ko navyize nta hariho utuyira tw'ikirundi twatuyira duto duto umwana barashobora kumutuma kwa inasenga ugasanga niho kuvanga no mukinanira n'amaguru ugasanga bumwiriye ko yibwiriye ahantu atanzu nimwe ihari none gashahirenganiye umusore nyene nyene none oya mana ivyo bintu birangira mu mutwe none ndakubaze umusore wewe ntiyabanzi yuko umukobwa twayinda baca bamwica si caki binyene rega ikibicamye gihari washobora gutega inda n'umuntu utazi mwahuriye mu gahinga arahejeje kwikorera ivyo akoreze aragiye bikaba biraheze nico gituma ubu baramutse babizana monami ndakuzi ntakuzi no tujane ugende gufara tujeyo dufireyo kuko ivyaha biri kuri twese ariko ubu uye ntivyoba umwidegemvyo waraje umusore arirehereza sinzi ko ari abakobwa baresha abahungu bariyo navyonzi
barahari jewe ndamaze kuresha uramaze ninde arize gusa nyene jewe sinera swata jewe ndakunda kukubwira inyuma ya kamera kandi vyaraciyemwo kwe ari wabimubwiye bon erega ntaba ari ukuresha komuteri oya donc nyene bavuga ngo abakobwa ngo turesha mu majeste we ntibirashika sawa ugakunda umuntu ukabona yuko umengo wewe ntashaka kukubona ntibirashika jewe rero byarashitse ndabimwereka mu donc urakoze ego reka ndagushimire cyane kubona waduhaye akanya tukaganira murakoze cyane mwakoze kuntumira yego mubandanye mutera imbere yego Audra asante sana merci beaucoup reka mubandanye mugira ibihe byiza twizere yuko mwumvise byinshi twaganire byinshi kandi mwaryohewe naho muri hose impanuro nyinshi turacarugwaruka ariko turiko twitegurira kuzoja mu ngo z'ubwiza mwarahezegiwe cyane bye